October 2023, may mahigit 220,000 na registered voters dyan sa 10 Embo barangay. Ang purpose talaga dito ay nobody should be disenfranchised. Walang kahit isa mang parte ng ating bansa ang hindi dapat nakakaboto sa kahit na anong posisyon sa darating na halalan. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Goodbye, Enervon. Kasi ang dating Enervon, nagbago na! All new best ever Enervon. Enervon Z Plus! Now powered with zinc, B complex, plus more vitamins. Helps give more healthy energy, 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 energy! Plus more layers of defense, tulong panlaban sa sakit. Hindi lang better, all new, best ever Enervon, Enervon Z Plus! Woo! Alagang Unilab yan. Downy Perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident. New best ever Mystique. All day fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-close, fresh from day to night. 6.25 lang. Sa pamilyang Pilipino, mahalaga ang papel ng isang utol. Si Tol ang bukal ng pag-asa. Kay Tol ang pagmamahal, walang putol. Pagtulong, bukas palad. Sa Senado, may tol na takbuhan ng bayan. Timon sa mga batas na tutulong sa paghahon ng ating pamilya. Walang pagod, tuloy-tuloy, bigay todo si Tol Senador Tolentino. May magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahaplos ako sa dibdib, poof, gumagaan ang pag-ubo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Rub. May eucalyptus oil, pampaluwag ng plema para gumaan ang ubo't sipon. At menthol, pampaginhawa sa sakit ng katawan at ulo para sa mahimbing na tulog. Vicks Vapor Rub. And try new Vicks Vapor Rub Extra Strong with 2 times menthol para sa iyong tough cough and cold symptoms. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. A rare experience in taste with our new Dunkin' Signature Lattes. Sip your dessert with iced strawberry cheesecake latte and iced Boston cream latte for only 165 pesos large. So grab one yours now. Only here in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. GBBI TV 11. Disclaimer. The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the network owners, company, and management. Furthermore, the views and opinion of the guests, program participants, phone and text messages read by the host, or any utterance by the guest as reaction to comments by some persons do not reflect nor express official positions or views of the station owners, the host, the show, the management, and the network. Due to social nature of the broadcasting station, videos may contain content copyrighted by another entity or person. This station owners claims no copyright to the said content. All videos from this station were not monetized. The broadcast of the station cannot be held accountable for the copyrighted content. The broadcasters of this station is a messenger and sharer of the information and strives to verify but cannot warrant the accuracy and correctness or completeness of the information on this program. The public is forewarned from making unnecessary association or imputation to the network and its owners of such views and opinion that is purely independent, separate, and distinct from the official position and opinion of the network, the station owners, and the management. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa de Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay día el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con la ciudad. Y el mga vivientes aquí. Este el Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. STL Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na daton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Del dato la Virgen del este día también el principia el dato novena mas aligane na fortaleza so no mas kat kita este o abasila mga bisinos no deja también tiempo kanaton para anda visita mga bisinos isindi kandela. Esa na video to dale mira mga bisinos yasa kakita el reaction del cuantos mga vivientes acerca gani no si cosa sila kwalifikasyon na on politiko para na 2025 national election. Diferente di la reaksyon, no? Di reaksyon del cuantos mga vivientes para na 2025 national election. Para kung cuantos magarehistro botante, mas mejor asegun antes ilihi con el un candidato el man assess anay con el distos maga-advokasya y mira con el di ila sinceridad. Con el street sweeper akal de Green Chin, no? Street sweeper kal mga besino si Señor Fernandez, no? O George Fernandez de Mercedes. Ele debe asegun si Coriman el un individual y yagana ojalá asegun el sirvi buenamente con el público. Debe asegun si cosa el di ila maga promesa el obliga para buen del ciudad. Cosa el problema ta enfrenta al ciudad debe con este solva. El habla si Señor George Fernandez. Pero para con el un security guard, sa asegunta promete el un politiko na magabotante debe cumplir con este, no? Akala security guard ese habla debe ka daw cumplir kay mo para kanila dola falta nada lang habla mga bisita de cinta ay olvida kanila. Ay olvida ka naton el dila magapromesa. Si Señor Dodong Perez, ya po na kita may interview. Habla ka ni Ele, Para kunel si elihiman el vivientes kunel maga kandidato na pwesto TBA si LDE la magatrabaho. Be kunel problema del ciudad. Kaganele, imbes a segun solve con el problema na ciudad, besta aumenta pa sila con el problema. Tabla si Kosa problema tanmin eh. Mismo mga bisino sabi, si Kosa tanmin si Senyor Dodong Pere. Pero si na, at one point mga bisinos, doon uno lang LDE la no? Sirbi benamente con el ciudad. Trabaja unión para na buen del ciudad. Taltakay, el cosa sila quiere y cosa sila promete debe con ese cumplir. Debe hacer ayuda pa con el mga pobre vivientes kung maigwa kanila. Trabaho asegun si eleksyon bien manada at kinat-attract. Natata promete después eleksyon kanila tali sila otra vez sintao esperando kung naldila magka-customer. Ako si el mga sapatos. Sina sigun mucho sigun niya promete ulan o sol tabuya kanina. Promete gani el este que aquel. Pero liga al tiempo ni la sombra de aquel persona daw no hay más ni mira kanila. So el mga politiko por eso quiere sila si cosa ya promete hace. Ustedes ha mga aspiring candidates sa aton, mga aspirant candidates sa aton para SO tiene plano o deseo para servir con la ciudad. Se descomplica con el se despromesa amo el pedimiento del compoblado. Otro asunto kita, Gawad Kaligtasan at Kalusugan Award del Dole, LOSS mga bisinos o Occupational Safety and Health Center Sinaon Grande Mall en Dinantes. Este día, el Occupational Safety and Health Center bajo ng Departamento de Obreros o Dole 9 na conduci el aka 13 año de Gawad Kaligtasan at Kalusugan Award na un Grande Hotel na Kali kami. Dalimira si quien maga establishmento o